amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos a Cocinando con Fania. Hoy vamos a hacer un delicioso té, porque este té sí está rico. Es un té saludable para el corazón, mejora los huesos, combate la anemia, combate el estreñimiento. También nos protege contra el cáncer de pulmón y de boca. Tiene un alto contenido de antioxidantes buenísimos para la piel y nuestro cabello y todo nuestro cuerpo. Además contiene un alto contenido de vitamina C, que es buenísimo para todo nuestro cuerpo, ¿no? Se trata del albaricoque. Vamos a preparar este té que sabe delicioso. Gracias por suscribirse a mi canal, por darle manita arriba a mis videos y también por compartirlos. Eso nos da muchísima felicidad. Acompáñenme a ver cómo se hace este delicioso té. Para hacer este té es súper fácil. Necesitamos los albaricoques o apricots. Este es un tipo de durazno, pero yo lo encontré en este caso seco. Así es de que es importante que si lo compran seco como yo, debe ser nada más la pura fruta sin que esté azucarado ni nada parecido, ya que este contiene pues sus propios azúcares. De esta manera es como lo van a encontrar cuando no es el tiempo de esta fruta. Cuando está fresco pues es ideal para consumirse, también nos ayuda a todas las cosas que tiene que ver con la salud del pulmón, del corazón, para tener muchísimos antioxidantes en nuestro cuerpo. Vamos a necesitar los albaricoques y una rajita de canela. Aparte de que sirve para el corazón, también contiene muchísimo hierro, potasio, tiene calcio, magnesio y vitamina B3. También contiene vitamina A, mejora la vista, mejora el cabello y aumenta nuestras defensas. También es buenísimo para combatir la presión alta, es antiinflamatorio y previene enfermedades degenerativas. Así que este tecito es buenísimo y además muy sabroso. Para hacer nuestro tecito lo único que necesitamos es poner a hervir 2 tacitas de agua. Y vamos a necesitar una rajita de canela. Y cuando ya esté hirviendo el agua, pues le vamos a poner la rajita de canela. Para 2 tacitas de té, yo le voy a estar poniendo a 9 albaricoques que ya están secos. Y se los vamos a poner ahí. Y vamos a dejar que hierva durante 2 minutitos nada más, para que suelte todo su sabor y sus nutrientes en nuestro tecito. Le voy a abrir tantito para que pueda hervir. Y mientras tanto les voy a decir que estos albaricoques son ricos en beta-caroteno, son excelentes para la retina de nuestros ojos. También es anticancerígeno, es un excelente aliado del corazón, pues tiene vitamina E, esencial para mantener nuestro corazoncito sano. También este tecito limpia los riñones y elimina las piedras, así es de que por muchas razones este tecito es muy benéfico para todos y además es súper fácil de preparar con un sabor muy delicioso. También es exclusivamente buenísimo para la tos seca, esa tos que no pueden arrancar flemas, y también combate y deshace los abscesos que se pueden generar en el pulmón. Es importante, este tecito es especial para una de nuestras seguidoras que tiene un familiar que tiene esos problemas. Pues vamos a preparar este tecito y espero que le ayude a esta personita especial para que mejore la salud de su familiar. Este tecito, aparte de que es bien sabroso, pues es súper importante para mejorar la salud de todo nuestro cuerpo. Además no tiene contraindicaciones, lo pueden consumir todo el mundo. Cuando está la fruta fresca es ideal para consumirse porque tiene pocas calorías y llena, así es de que es aliado de las dietas. Y vamos a dejar este tecito cuando ya hayan pasado los 2 minutos.
Lo vamos a apagar y lo vamos a dejar reposar aquí 5 minutitos y ahorita regreso con ustedes. Cuando ya nuestro tecito ha reposado lo suficiente, vamos a servirlo aquí en nuestra teterita. Y ahora sí lo vamos a servir. Y ahora sí pues nos vamos a servir una deliciosa tacita de nuestro maravilloso té. Y ahora sí lo vamos a disfrutar. Y los albaricoques que quedaron así cocidos no los vamos a desechar porque no los tenemos que comer junto con el tecito. Para eso los puse aquí. Así que pues vamos a disfrutar esto. Y ya estoy lista para probar este delicioso té. Ay, qué rico sabe. En verdad está delicioso. Y como ya les dije, pues los albaricoques que cocimos nos los vamos a ir comiendo con nuestro tecito. Están riquísimos. Parece mentira que una fruta tan pequeña tenga tantísimos nutrientes, tantísimos beneficios para nuestra salud, ¿no? Y como ya les dije, es ideal para problemas del pulmón. Este tecito deshace los abscesos que se pudieran hacer en el pulmón. Además combate perfectamente la tos, esa tos seca que toses y toses y que se siente así como una cosquillita aquí en la garganta. Que no puedes hablar mucho, que te da una tos fea, que hasta te duelen los pulmones cuando toses porque quieres como que despegar una flema y nada pasa. Este tecito es ideal. ¿Cómo se toma este tecito? Pues la verdad es que cuando se tiene ese problema hay que tomarlo cada ratito y hay que comerse la frutita. Por lo menos un tecito cada 2 horas hasta que mejore la condición de la persona que está con esa tos horrible. Y para los demás beneficios pues se lo pueden tomar 1, 2, 3 tacitas al día como ustedes gusten. No tiene como contraindicaciones para que lo tomes poquitos días, puedes tomarlo como tú quieras. Además de que sabe riquísimo. Se puede tomar para los problemas del pulmón así tibiecito. Y para el resto de los problemas se puede tomar frío, perfecto para consumirlo a cualquier momento. Y la frutita también, no vayan a desperdiciarla. Este tecito también mejora la salud de la piel y del cabello, ya que tiene muchísimo antioxidante. También es buenísimo. Dicen que con este té tienes un corazón sano. Así que hay que tomar este tecito. Recuerden que yo siempre les digo, es mejor prevenir que combatir. Ay, pero qué delicioso té, ¿eh? Les va a encantar. Anímate a prepararlo. ¿Quieren? Vengan, está riquísimo. Amigos, gracias por acompañarme un ratito aquí en la cocina a preparar este delicioso té. Como ya les dije, este tecito también es bueno para limpiar y eliminar las piedras del riñón. Es buenísimo, es un antiinflamatorio, pero bien potente. Así que todos mis amigos y amigas que tengan problemas como esos, pues los ideales que se tomen este tecito. Les va a encantar y aparte pues se van a beneficiar. Espero que le ayude a alguien este tecito.
Si estás visitándome por primera vez, te invito a suscribirte, es gratis. También activa la campanita de notificaciones para que mis recetas te lleguen derechito a tu hogar. ¿Qué te parece? Si les gustó este video, por favor denle manita arriba, compartan en sus redes sociales para que la comunidad de Cocinando con Fania crezca cada día más. Recuerda, queremos que tú seas parte de nuestra familia. Y ha llegado la hora de los saludations. Y yo me terminé mi tecito, está riquísimo. Hoy los saludos van para María Aguayo, Julio Tapia de Recetas para tu Negocio, Catherine Velázquez G, Alejo Santos, Norma Castillo, Mari de Alemán, Graciela Tramontín, Ana Delgado, Ana Castro, Leti López, Lupita Carrillo, Sara Salas, Paco Paquito, Norma Ponce, Nervis Rodríguez, José Joaquín Venegas, El Show de Lucila Cayú, James Jones. Y para todos ustedes, amigos, les mando muchos besitos y abrazos bien fuertes, esperando que estén de lo mejor. Que el universo provea todo lo que necesitan para su felicidad y que su vida esté llena de bendiciones, de amor, de salud, de éxito, de puras cosas buenas. Y nos vemos en el próximo video. Bye.